Yes, my people. My people. We are here again. We are here again. We are here again. Father, we are here again. Holy Ghost, come and take control. Yes, that's good. That's We are here again. Yes. We are here again. Father, we are here again. Holy Ghost, come and take control. Yes, my people. So we are here, my people of the world. These people, they are the one responsible. They stole my wife gold in Germany. So they are preparing to take the gold to Belgium and sell it. And sell it. They want to take it to border now. I want to inform every Nigerians, tell Mama Melissa, God's Power, and one useless Oyibo, Turkish Oyibo, that they should return my wife gold. Immediately. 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 Return my gold. Okay. You cannot sell my gold. You cannot take my gold through the border. So we have already heard the information this evening that you are taking my gold through border because you are afraid to take it through border because you will meet either police on your way going to where you want to sell it in the border, maybe on your way to Belgium. You know, if you are going to Belgium, you cross border. You know, if you are going to Belgium, you can also pass Holland before going to Belgium. So I believe either the Holland border. Border or the Belgium border. So we have heard the information now that you are going to take the gold through the border, but you are afraid Mama Melissa, to cross with the gold Mama Melissa, through the Belgium border. So, so wa wu wa a border na, ọ sẹ ma na ta ẹre na, and a vbe ye Dutch vbe ta, so that a gold ni ọ bu gbe. Ọmwa ne uwẹ tama mwẹ na, ọ do tie ima na, wẹ wa vbe God's Power, wa gba viọ gold. Wa viọ le border. Wa vbe God's Power, wa viọ gold. Wa ya khian. Wa ya khian. Iye God's Power. Iye God's Power. Uka wu ma ẹmwẹ. Owẹ ma ẹmwẹ. Owẹ vbe iye Melissa mu gold la border gbera. No, ẹ ma si owa, ẹ ma si ne owa na gie. E power, mo si ne owa na gie. Ẹ okọ dan u. U mu ẹko nẹ, ikhuo isẹ, u mu ẹtin ye ọkpa vbọ. E power. Uwa ya khian gold, ya khian, ya khian do ma wu yọ. E gold ẹrẹ, e gold ne uwa mu since August 28. Ebe wa ta na wa mu le border. And oyan wa mu wa, wa ya mu le border. Because e gold ni ya bugbe. E receipt eso gu emwi rre emwa na. Eso ẹkpo ru wa vbe mu e receipt eso ru wẹ. Na, iran nọ wa vbe border. E receipt ni ke ya vbo. E train wa mu la, e train ya ọ rhie gbe ẹ. Imoto a mu la o, wa miẹn accident. E police a control wẹ wẹ. Mu gold mwẹ rre. Mu gold mwẹ rre, iye Melissa. Mu gold ni la. Iye Melissa vbe power. Mu gold ni la. Wa mu gold ni rre. Wa sẹtin khian gold ni wa ma yan. I ma yi ghe ru wa dọe, I ma yi ghe iye uwẹ dọe power. I ma yi ghe Philo de gold. I ma yi ghe power de gold. Ẹ mu mu ẹre ye ọwa power. Okọ ne u khian vbe ẹvbo, ọ yere la ọwa power. Wa sẹtin khian gold ne power. So wa i mu gold ni ladian giẹgiẹ. Wa i mu gold ni ladian. E Melissa, tẹrọ, ka mi juẹ ni juẹ te gold rre. Ọ ye juẹ khin vbe ẹvbo ebo. Your mother is a criminal. Melissa! Melissa, your mother is a criminal. Ovbi Tony, Melissa, ovbi Tony, ka mi juẹ na te gold rre. Etaro. Wẹ wa ghe kenu rrie, agbin agbọn ma. Iran ẹn wẹ ta. Ja. Ja. So Leute, wie geht's euch? Unser Gold, also meine Mutters Gold wurde geklaut von Melissa. Also von Gloria und Power. Es wurde in Bochum geklaut und wir wollen auch diese ganze Polizei einschalten, weil es ist unsers und nicht deren. Und wir brauchen das Gold auch jetzt. Wir wollen das Gold jetzt sehen. Wenn wir das Gold nicht sehen, wir werden nicht aufhören. Wir werden es noch weiter immer, jeden Tag versuchen. Und Ja, super. Fertig? Ja, du hast gut geredet. Dankeschön. Ja. Von Bochum, die wollen jetzt von Gelsenkirchen nach Belgien gehen. Und das wollen wir nicht zulassen gerade. Okay, du wolltest Radio, okay. Ja. Okay. Guck mal, ein Dieb war zu meinem Mutterhaus, der hat eine Gold geklaut von meiner Mutter. Ja. Dann muss das Polizei sagen, weil die Polizei muss den finden, so der kann unsere Gold haben und dann haben wir das zurück. Dann, wenn wir Glück haben. Ja. Und die Leute ist Mama Melissa. Die Leute, welche Leute haben deine Mutter Gold geklaut? Mama Melissa. And God's power. And God's power. Yeah. Yeah. So, my people, we don dey hear information now. Say Mama Melissa and God's power, una say no know one. From beginning, now I tell una say God's power dey inside. God's power is aware. Now the same God's power and Mama Melissa, they are going to take the gold through border, and they are afraid to take that gold through border. Please, I want the world to tell God's power. You people should help me to share this video so that everybody can see this video. They want to go and sell my gold. They are afraid to use that gold to cross border of Holland and border of Belgium. Maybe they can jam control. That is what we just hear this evening. That is why we are telling you people to help us to share this video so they can't sell that gold. That gold is so filled. It's too much. I didn't use their father money to buy it, other than Mama Power's money to buy my gold. I'm not the one that caused Power's predicament in Europe. Power is the one that used the hand to cause everything that is wrong with him today. So you can't sell my gold. So bring my gold. Support and bring my gold now. I no use una money take buy am o. I no use una papa money take buy am o. So make una bring my gold come for me. Una no go fit use my gold take cross border. But I said the gold in ya cross the border because odẹ vbo, I ma yi ghe ru uwa dọe, I ma yi ghe iye uwa dọe, I ma yi ghe gbe uwa dọe. Te erriọ, iye Power, eyẹ vbe okpia, eyẹ vbe okhuo, ọ khian ya sa ye, ọ khian ya sa ye gold na. Eyẹ vbe okpia, eyẹ vbe okhuo, ọ khian ya sa ye gold na. Iye Melissa, wa yi uwẹ Melissa ya sẹ fa ye gold na. Wa yi uwẹ Tyrone sẹ fa ye gold na. Wa yi uwẹ Prince sẹ fa ye gold na. Wa yi uwẹ Diamond sẹ fa ye gold na. Wa yi uwẹ Diamond sẹ fa ye gold na. Wa yi uwẹ Osayede sẹ fa ye gold na. Wa yi uwẹ Flora sẹ fa ye gold. Wẹ na biẹ ye uwa, wa yi uwẹ sẹ fa ye gold na. Uwa wa ya ta. Power, wa yi uwẹ igho ne u biẹlẹ vbe Europe na, ne u ma gba ọghe ne u ma rri evbare na, wa yi uwẹ iran ta. Wa mu ẹkẹ gbe igho wẹ, erriọ iye uwa vbe mu ẹkẹ gbe uwẹ, erriọ iye uwa ye owẹ rhie lọ wẹ din, because wẹ te viọ gold mwẹ le border ya khian. I wa da rẹn the information na. Ọmwa ne uwa tama, ọ do fa wa wa nẹ, wa eva gold gu uwa. Ọ wẹ gold gu iye Melissa. Iye wẹ iran igbolighi yọ vbe nana. Ẹ mọ si e, wa viọ gold, wa viọ gold rre. Efa ne ọ rhuan iye vbe Italy. Iye zẹ viọ egẹsi rre, viọ egẹ, agbọn ma ma iye vbe Italy. Ọ na lẹ vbe Rome. Ọ ke Rome lẹ, ọ na lẹ la London. E London na ta agbọn ghi fiẹ. Iye wẹ ne irẹn do gbe gue. Iye sẹtin gbe gue nuẹn. Information wa da si mẹ bọ banbanna. Uwa khian viọ gold ni le border. Ọ ma mu uwa. E gold ne uwa ma yan, wa viọ le border. Efa ne ọ rhuan motẹ, ọ khian rhuan wa na. Shame and disgrace ne uwa lẹ na ni. Wa wẹ ne ẹ ladian ni. E shame and disgrace ni, ọ khian rhuan wa na. Ẹgiẹgiẹ nọ. E shame and disgrace ni, ọ khian la wa egbe na. Iye Melissa wa ye eghan. Eghan wẹ a la na, wa gele wẹ, u gie eva, ọ wẹ egbe kan na. Uwẹ a sua akpoto vbe otọ na. Ma ka rhie ọghuẹ, ma rhie ọghuẹ ba gho mwẹ, I ma rhie ọghe Power, I ma rẹn Power dẹ from Adam and from, I ma rẹn wẹ dẹ Power, I ma rẹn wẹ dẹ ne ọ na gbe egbe ua, ne ọ na gbe Power. Ọ ya agbọn ye inu. Yọ le border na. Ubi, u na bi ya egbe ua. U na bi ya egbe ua, Power. Ne u guan na gbe ua vbe agbọn. Onu mu ya ya vbe. Ire fi over plat nia. Wa gbe wa mu a je fi ofa plat. Ojagbọn jẹ. Ire fi ofa plat na. Ẹsẹ ma ye na. Gie address wẹ. Ne ogun gbu wẹ. Wẹ a je address wẹ nia. Ta ye Facebook wẹ, I da dey bed. Ma bẹ monitor spirit ne uwa khin. Ma bẹ monitor spirit wa khin. Ọ vẹ khian la wa egbe na. Wa worry. Ọ vẹ khian la wa egbe. Ọ vẹ. E fi ofa plat ye na. Gie fi ofa plat. Ẹ i ye na, fi ofa plat. Ẹ i ye na, ladian nia. Ladian wa fi gold mwẹ rre. Ojagbọn jẹ. Ojagbọn jẹ emwi. Ole. Ole ovbi rhunmwuda. My day store na ya close nẹ. Am I close? Ede wa khoro ni ye card ya pay. Awo ni ya pay. Gẹrẹ sẹ je na. Ogun a gbe iyuẹ power. Viọ gold le border. Wa ghe fa la wa egbe. Wa wẹ emwi ne kherhe wa viọ ẹre. Viọ ẹre la. Yes, this social media president. Ire fi ofa plat. Viọ gold rre o. Power viọ gold rre. Power viọ gold rre. Power viọ gold rre. Wa viọ gold mwẹ rre. E gold wa do viọ. Wa viọ gold mwẹ rre. Emwi ne ọ si, emwi ne ọ si problem vbe Germany. Wa ya fẹ a miẹn ọẹn. Papa, kann ich bitte reden? Ja. Guck mal, wenn du holst nicht der Gold, ich werde du alle Dummer töten. Dann wird das Police werden mich sehen. Ich wann weg. Ich wann weg. Oh, very. Das muss ich machen, Papa. Nein. Baby, du bist Kinder. Du bist Kinder. Nein, niemand mag niemand tot. But the problem is, they must the gold bringing. That is the SCG, not nicht machen. They must the gold bringing. Power, du kenn Power. Huh? Du kenn Power. And du kenn Mama Melissa. Ja, diese zwei Leute haben die Gold genommen. Haben die Gold Nur zwei? Diese zwei Leute. Diese zwei Leute. Aber warum nicht drei Leute? Der ist Bedrucker. Da waren sogar drei Leute in den Wohnungen. Ja, da waren drei Leute, zwei Weiße und Mama Melissa. Power war mit uns, die Patron in der Straße. It's so powerful, unsere Frau. Ja. Why is he doing like that now? He's a very stupid boy. Why is he now by Mama Melissa? I saw he broke up with Mama Melissa. Yeah. He's a pet. He's a pet. Pet. Like parasite. He's a pet. Ah, yeah. Was ist 2 plus 2? Ana hin wẹ both of una like trouble. E trouble ọ la iyuẹ vbe ra gbe. E trouble ọ la ra vbe, ọ la ra vbe iyuẹ gbe vbe agbọn. E trouble ọ gbe iyuẹ, e trouble gberra. Ọmwa wa je ẹvbo ebo. Ẹghẹ wẹ na je ẹvbo ebo, except tu owa, iyuẹ owa. Vbe iyuẹ tama wẹ, ya gbe ebo miẹn okọ. Ọ wẹ ne u do ride black. Ọ wẹ ne uwẹ do ride black. Ne ekhue na mu uwa. E black avbe, wẹ vbe miẹn black ne ọ vbe la wẹ black dẹ. Ọ vbe ya du emwi ẹn viọ. Eh? Gbe ebo miẹn okọ, wẹ ma rẹn ebo, wẹ ma rẹn nọ ni mean. Wẹ ma kẹrẹ ebo ye. Uwẹ black a na to gbe uwa vbe agbọn. Uwẹ ne u dọ ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ khian winna, ọ khian wẹ election, contest election. Ọtẹn mwẹ contest election. Ighẹ te ọ mu ni mẹ a? Te ọ mu ighẹ mẹ a? Ẹ i ye Melissa. Ọtẹn mwẹ dobọ winna election na contest election. Ọtẹn mwẹ khian mu ighẹ mẹ. Ghẹ agbọn ne ọ rhia, ẹ i must suppose ne ọ help ọtẹn mwẹ. Alagbodọ ọghọ mwẹ, ọ ladian, ẹ i must suppose ne ọ help ẹre. Uwẹ rhunmwuda ne uwa do du gold mu. Papa. It's okay. Uwa do du gold mu. Ghẹ, ọ la, ọ winna election, ma miẹn igho ya de gold ne ọ sọ ni. Ogun a gbe ye Melissa. Ogun a gbe, ogun a gbele wẹ ya yọ wa o. Ogun a gbe, gbele wẹ, gbele wẹ ya yọ wa o ye Melissa. Wa su uwu. Ọ khian dẹ ne ima miẹn egbe. Ọ khian dẹ ne ima miẹn egbe. E Europe na guan. E Europe person na guan. Ọ khian dẹ ne ima miẹn egbe ye Melissa. Ọ khian dẹ ne ima miẹn egbe. Wa ma na viẹ gold ni rre. Wow, they give me more share, share. Oje gold. A viẹ gold lẹ. Ẹni a viẹ gold ni rre. Ẹ viẹ gold ni ladian. Erhẹn gbe gu ẹ. Ẹ viẹ gold ladian, oje agbọn jẹ yin. So, wa wẹ na viọ pia vbe, na viọ pia vbe, viẹ battle axe vbe. Ẹ wẹ go na sunu a viọ ẹmwẹ. A viẹ gold rẹ le na, na ghe kene iyere fi over Black Power. Emwa na do a wan yọn fi lọgọ kua. Ire emwa na wa bi ju avbe agbọn. A viẹ, a gu ma. Mama na viẹ gold ni rre. Wa ya gboli. Mama na viẹ gold ni rre. Wa lele gbo wa. U ma hu ebe gie dẹ, dẹ gbe gie palace, u na lẹ a die ẹvbo ebo. Wa gbe o, erriọ a tie. Mama na viẹ gold ni rre. Wa miẹn ọvbokhan gbe uwa vbe ẹvbo na. Wa miẹn mwẹ gbe uwa. Ivbi rhunmwuda, a ghi vbe oyi. Ẹ wa la ẹvbo ebo edaki, a wẹ ne uwa do gbe ebo miẹn ọkọ. Edaki wa i ya ra. Wa ro wa vbe agbọn. Sama yọ. Edeko la, edeko a win election. Wa ka edeko. Edeko a win election. Edeko a win election. Wa i ka wa wa. Wa i ka wa wa. Khian, khian. I ma tama uwa. Nein, diese Leute, Bedrucker in Deutschland. Bedrucker. Iran ne a ru iran vbe ẹvbo ebo na. De battle axe ne ya rrie. Oje agbọn ye ẹrinmwi. Ọ wa la ọmwa, wa wa do viọ emwi ọmwa ya. Now you are thinking how to go and sell it. Cross the border na. Wa cross uwa, wa cross ototọ. Gba je gold rre. Gba je gold rre. Inu wa miẹn ba vbe. Ivbi uwa wa khian na. Ivbi uwa wa wulo uwa na. Inu wa miẹn ba vbe gold na. Ukpo ne uwa ke gbe. I ta wẹ ọghe ọmọ ghe the last. Ne uwa ya stop nonsense ne uwa vbe ẹvbo ebo. I ka tama uwa na. I na wẹ ọghe imẹ na. Ọghe, and ọghe imẹ na vbe. Owa wẹ gie. Agbọn na sọ ni nọ owa wẹ gie. A ma he to ado du gold rrie. Una come back with Ije Melissa. Ifi ẹre gbe agia. Ijuẹ ma wu ma rẹn vbọ. Ijuẹ wa wu rẹn vbọ. Ọ yi rẹn ba o. Ọni na o wa. Ni na sha na mu wẹ. Ọni na wia. Lalọ. Ọ ohu a. Iseku. Nọ mu wẹ ni biẹka ni iran lalọ. Akọn ya sẹlẹ vbe. Ga kin ijuẹ. Wẹ ni iye mẹ yan akọn ni ijuẹ yan akọn. Window blood, akọn nọ sẹlẹ, ijuẹ ni mẹ, imẹ toi toi, imẹ toi, iye power ni mẹ toi toi, imẹ wọkọ wọkọ, akọn nọ sẹlẹ, akọn nọ wia. Dede ne ọ wa rre 60 gha kọn eya, eya shift nẹ. Wa o, wa vbe agbọn. Uwẹ a to gbọ ghe power ye power. E Filo. Filo, uwẹ ne Filo a to gbọ ghe owẹ ghe power. Uwẹ power lo wa a to gbọ ghe Filo. Wa su. Uye Melissa vbe do to gbọ ghe Filo. Ọ ghe Filo vbe ke vbe akpa dẹgbe to gbọ ye Melissa. Wa ya gbele gbe uwa wa. Uwa gbinna gbele gbe uwa wa. Oye ọ gbe uwa. Wa viẹ le border na. Viẹ le border. Wa die gold rre. Wa fo ye wa. Wa die gold rre. Ẹsẹn ye na. Wa die gold rre. Ẹsẹn wa ye na. Ọrhuẹ eva ti wu. Ọrhuẹ eva ti wu, ọrhuẹ ọkpa wu wọ. Wa die gold rre. Emwa na ya wa vbe vun. Ich geh schon mal da rein. Ich auch. Moto, ye na. Ma wa vun. Mo emwa na na. Mo emwa na. Ma de emwa na giala. Ọsẹ na gia, emwa ni giala, vi moto wẹ. Ke wa te amọ onuru yan. A te amọ onuru. Amọ soki ọkpa yan, ọ viọ. Let me try. Go. Na, it's key. Ela, ela, it's too fair. Juma li ọvbe. Juma li ọvbe la. Odọ ni ne u ya vbe la, iran vbe khuiẹ vbe na. Obọ nọkpa, ke ma mu yu ẹdẹrriọ. Ke ma mu ma gha je party. Okay. Ọsian. Cause a mu ye wan na, wọn ti ma rere kpa. A ma de ti moto ala ni. Kpa na na. Ya kpa wa ehu. Yeah. We are going now. Ọmọ avbe okpe ma mu ya block omi. Mu ya block omi. A weekend a vbe ye na sef. Wa. Ivbi agbọn mwẹ ni rrie ughe, wa tọ, wa ya mose, please help me to share this video. The information that I just gathered this evening now, they said Mama Melissa and Power, they are about to take my gold through the border, but they are afraid to take it through that border. They don't know whether they will see control. And I pray to God Almighty, the control mu iran, the control la iran egbe, because e gold ni bugbe, e receipt gold ni bu, almost like ni ẹfian yọ, ni ẹfian, ni ẹvbo to ghe. I can see like 40 something of that receipt of all this gold bring come out, but the rest not come complete. Like the bag wey they carry from my house, some receipt still dey inside. Some receipt still dey inside. So na him, that's it, make I tell una, my people. So I no want make they sell my gold. I no use them follow them buy anything. Make they bring my gold come for me. Make they bring my gold come for me. My people, the gold in egi wa here. Amwẹ nọ kẹkẹ nọ, emiẹn obọ ya tọn egbe. Uva amwẹ nọ kẹkẹ nọ, e gold mwẹ gi uwa khiẹn. Wa ma rẹn na ne uwa rẹn, alazi ẹ wa mu, alazi, alazi ne uwa ke ra, wa na vbe do ya ra, ne ọ ma suppose ne uwa ra, ne uwa ke yoyi, ne uwa ke ra, ne uwa ke rhie amwẹ ni, ne uwa ke destroy. Wa na ya ru emwi ne ọ ma suppose ne uwa ru, wa na ya rhie, ọkpẹ na ke rhie amwẹ, ọkpẹ na ke rhie animal. Ọmwa ni ma eso na re, ọmwa ni ma eso na ye unu kan, ẹ wa ye unu kan na. So wa wa viọ gold mwẹ rre, wa rẹn emwi ne ọ ma ne uwa, wa na rẹn emwi ne ọ ma ne uwa, e gold mwẹ gualọ. Emwi ne uwa do viọ vbe owa mwẹ ne I ma viọ ne uwa, ẹ i gualọ. Emwi ne uwa do viọ vbe owa mwẹ ne I ma viọ ne uwa, kọ, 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 erriọ na wẹ ya, kọ, eo, kọ, ya. Bye, guys.